vastu hääli ei ole. Ja läheme sujuvalt päevakorrapunkti number 4 juurde, mis käsitleb pargi täna 11 krundi detailplaneeringu koostamise algastamist ja lähte seisukohtade kinnitamist ja jätkab abilinnapea Raimond Tamm. Palun. Head volikogu liikmed, linnavalitsusel on esitatud planeeringu koostamise algatamise ettepanek. Eesmärgiga määrata siis ehitusõigus pargi täna 11 krundile kolmekorruselise korterelamu ehitamiseks. Ja ettepaneku esitajate soov on kavandada naaberhoonega sama kõrge, 4-5 korteriga elamu, mis paikneks siis vastu naabergrundil asuva pargi tänav 9 hoone tulemüüri. Ja hoone soovitakse paigutada tänavaga risti, kuna krunt on kitsas ja pikliku kujuga. Krundil on pinda kokku 680 ruutmeetrit, asub meil siis kesklinna linnaosas Karlova miljööväärtusega hoonestusalal, ühtlasi ka arheoloogilises miljööpiirkonnas. Krunt on hetkel hoonestamata, seal kasvavad mõned puud ja põõsad. Maapind krundil on ebatasane, krundi tänavapoolse piiri ja tagumise piiri maapinna kõrguste vahe on üle 6,5 meetri ja eriti järsk on just maapinna tõus krundi tagumises osas. Krunt on ühtlasi trapetsi kujuline, tänavapoolt mõõdetuna on krundi laius ligi 13 meetrit ja teises otsas 18 meetrit. Krundile ulatub tegelikult ka kaitstava looduse üksikobjekti, see on üks torkav kuusk 50 meetrine piirangu vöönd. Ja naaberkrundil see on siis pargi täna 9 krundil, on kolmekorruseline madala viilkatusega korterelamu, mille otsa fassaad on ehitatud siis tulemüürina pargi 9 ja pargi 11 vahelisele krundi piirile. Lähiümbruses asuvad kahe- ja kolmekorruselised puit- ja kivielamud. Üldplaneeringu, teemaplaneeringu, mis puudutab siis just nimelt Karlova linna osa, kohaselt on pargi täna 11 krundile ette nähtud võimalik hoonestusala ja just nimelt pargi tänava äärde. Lubatud on 2-3-korruseline hoonestus. Aga planeeringu algatamise ettepanekus siis erinebki see hoonestusala asukoht teemaplaneeringuga näidatud võimalikust hoonestusala asukohast. Kuid oleme seisukohal, tegelikult linnaehituslikult on põhjendatud hoonestusala paigutamine krundi sisemusse ja seal on erinevad põhjused. Esiteks siis see sama trapetsi kuju, mis soosib hoone teistsugust ehitusjoont. Samuti tagapool asuv uushoone ei sulge siis naabermaja elanikele pärastlõunast päikest ega varja nähtavust pargi tänava tähe tänava poolsele lõigule. Ja jääb siis ka pargi tänaval liikujatele alles vaade päevatänav 7 päevatänav 9 treppidele, samuti ka maakivi müüritisega astangule ja vahelduvale pinnareljeefile, seda isegi siis, kui tähe tänava poolne maala hoonestatakse. Samuti kaks maja võimalikult lähestiku ehitatuna mõjuksid visuaalselt ühtse ja horisontaalse, mitte kõrguva hoonemassina ja ka parkimine oleks siis võimalik lahendada sellisel juhul krundi piires. Tänaväärse hoonestuse puhul oleks küllaltki problemaatiline. Lähteseisukohtadest mõne sõnaga veel, et krundi kasutamise lubatud sihtotstarve oleks korterelamu maa, hoonete suurim lubatud arv, ehitusalune pindala ja ka hoonete kõrgust oleks määrata planeeringuga. Arvestades siis pargi tänav 9 olemasolevat hoonet. Parkimine tuleb lahendada krundi siseselt ja hoone suurimaks lubatud korruseliseks oleks siis määratud kuni 3. Et sellised lähteseisukohad ja teeme siis volikogule ettepaneku lähteseisukohad kinnitada, planeeringu koostamine algatada. Aitäh! Aitäh! Palun, kas on tekkinud küsimusi? Ja kolleeg Mihail Lotman, palun! Muidugi sinna on vaja ehitada ja see on üks Tartu parimaid vabu kohti praegu. Aga ma ei saa aru, miks nii koledad. See, ja pealegi, kui me paneme need kaks maja kõrvutisse, näha, et selle meeti, et korruste jooned ei kattu. Üldiselt no, selle koha peale võiks midagi jõusamat teha. Lugupeetud volikogu liige, enne kui jätkate katkestaks, et need on puhtalt illustratiivsed pildid, et need tegelikult ei ole sellised, milline see hoone lõptulemusena olema saab. See on selleks, et mahtu illustreerida, kuna tavaliselt oli just küsimus, et milline on see hoone maht, mis sinna paigutatud saab ja seda me oleme alati rõhutanud. Need pildid on illustratiivsed, et arhitektuurne lahendus sünnib hoopis hiljem. Aitäh, jääme lootma, et tuleb tunduvalt ilusam veel kui pildi peal. Kas on veel küsimusi, palun? Kolleeg Imre Mürp. Töötaja.
Kas arutati ka komisjonis mõtet, et võiks selle siduda laiema ideekonkursi ja laiema planeeringuga siis kogu selle pargi ja päevatänava ja tähetänava vahelise alaga detailplaneeringu nii-öelda tegemine koos siis ideekonkursiga, et kas seda arutati ja mis need poolt vastu argumentid olid seal? Aitäh, hea küsija, ei arutatud. Aitäh, palun, kas on veel küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole, aitäh ettekandjale ja taas kaasettekandi järg arenguplaneerimiskomisjoni asesimele Jelena Kalbinele. Austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed, pargi tänava 11. krunti detailplaneeringu koostamise algatamist on arutatud samuti viimasel koosolekul 12. märtsil ja on otsustatud toetada detailplaneeringu algatamist. Aitäh! Aitäh, palun, kas kaasettekandjal on küsimusi? Küsimusi ei ole, aitäh kaasettekandjale. Sõnavõtusoove ei ole. Kas on repliigisoove? Repliigisoove ei ole, lõpsõnavajadus seetõttu ei ole ja panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 35. Palun hääletada, kas keegi on vastu. Vastuhääle ei ole, oleme otsuse üksmeelselt vastu võtnud.